Tsoom ib tsoom phooj tsoom ywg yom, hnub no kuv yog Kaub Xeem Lauj yom, hnub no kuj yog vas thib 18 lawm, tib pliag vas thib 18 lub 4 hlis ntuj 2020 lawm. Tag kis sawv ntxov mus taj laj los na, tej tuas mus taj laj los, nyuam qhuav los txog ntua no xwb yom. Khoom tim taj laj kuj phooj ywg thiab kuj kim thiab yom. Yuav laib npaum no yam los xwb, yuav tau ib hnab ntsev ho ib lus ntsuag ho ib pob zaub. Lus ntsuag no ne yog ho li li cas kuv mam li piav qhia tom ntej no yom. Lus ntsuag no ces pas txog tim taj laj pom ib tug yawm txiv muag ntsuag tid yom, ces kuj muaj pha las thiab muab 10 txhiab yuav nws ib lus ntsuag, ib lus ntsuag 10 txhiab nkaus, xav maj yuav lawm. Laib tsawg kawg yom, twb sim tsis ua cas, thaj npun yom, 10 txhiab, vam thiab cia siab tias yus muab 10 txhiab yuav nws qhov ntsuag los mus noj tawm pha las rau yus lub cev tas yom, tej zaum yus yuav khwv tau ib ob puas lab peb plaub puas lab yom. Ua tsaug rau tus yawm txiv nquag nquag tseem pais lov ntsuag tuaj rau peb noj nyob rau hauv nroog hauv no thiab yom. Ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab nej siv nej lub sij hawm los mus saib txog kuv txog lub sij hawm no los thov kom ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim video tshiab tshiab no yom. Ua tsaug ntau ntau na ib tsoom phooj tsoom ywg.